Yang kedua, ayah saya alami cerita gobnyan ya. Anak sudah saya antar ke tempat pendidikan, malah dia lari, ayah. Bagaimana? Ka aneuk ka lheueh intat pendidikan, kai plueng. Nyan payah tapeuriksa lom pakai plueng. Ha, kadang meunoe lheueh intat ka lheueh, sapeue hana geupeureumeung, plueng teuk ka geupeudaleh jih. Hideh jih deuk-deuk troe inan. Ka dudoe peudaleh, ka lheueh kuat jo, kai plueng, pai plueng deuk i. Ya, bèk peugah ka glah tu. Arti jih lakukan sebatas ubena keumampuan tanyoe untuk peuglah fardhu ain jih, keuwajiban jih untuk mangat glah. Beuitem ibadat, beuglah ileumèe fardhu ain keu jih. Ka lheueh talakukan sebatas ubena keumampuan tanyoe. Ha. Arti jih ubena teunaga teuh, nyan barô glah. Teutapi seulama mantong na keumampuan, wajéb ulang lom jih. Bèk wagoe sagoe tapeugah, ka lheueh kupeugah han item, ka keuh. Nyan hase, singoh peugah lom, lusa peugah lom. Meuseu uroe nyoe hana seumayang, yue lom. Singoh hana seumayang lom, yue lom. Sabe-sabe hana seumayang, sabe-sabe yue. Nyan barô kheun ka lheueh kuyue han item. Nyoe kon, dua goe uroe nyoe tayue, lheueh nyan na sibuleuen teuk meutayue talé. Dah han item ka lheueh kuyue, pajan yue thon ka u likot. Hana seumayang pajan trok ngon uroe nyoe. Nyan han glah teuh. Karena nyan amar ma'ruf nahi mungkar selalu geutanyoe harus talakukan selama mampu, kapan saja kemungkaran nyan mantong terjadi. Ya. Cuma kali tayue sabe-sabe singoh tayue lom, teutap jih han item, dak usah lom, teutap han item. Nyan glah tanyoe ngon Allah, malah berpahala geutanyoe ka talakukan tugas. Walaupun hana berhasil.